Nah. Mana pipisné? Mana pipisné puntil-puntil paman sesai to? Kanti gedé panah macucun pamané to. Mana? Ada nang gedung. Paican to kalau ada kantun dari kepala kematian to. Kalau énten puntil tiang, pan padem tiang kantun bejalan. Mangkin sané lanang sekali kayu napi. Lah, lah, lah. Paman ngorang suung di puri. Wah, jelema kanti gelah auda keris kén I Aji. Ayo, padha waras. Coba ayam bangsa, aja nak. Dong yén montok ngajak. Bakul ngapain cai? Berarti? Muruk né madan silat, muruk né madan tengkung. Kalau keris, muruk belajar lawan silat. Kan ngéténang jurus napi nika? Jangan jurus, yang tebak ke bahasa jurus, ini tak Jawa. Oke, napi? Eh, Kanti atur titiang sané sampun-sampun ring Déwa. Titiang mungkir dayané, titiang mungkir winayané. Kan mawon titiang kapos ring Bagong. Mangkin sapuniki niki, mangkin jeg paténang. Raja Pisuna mangkin. Adi sampun Raja Pisuna. Ajin Cokor Déwa. Sareng Ida Diah Putri sané pacang ngarsan Cokor Déwa. Baosan berselingkuh kan sapunika. Nggih. Oh iya, Ji, orang menolong Semara jalan tuh nih. Nggih. Nggih, murid. Iya, kok. Oh, iya, kok, murid. Ah, ya, mana cocok. Cocok, ya. Tapi ada kurang lebih. Iya, kok, murid. Jadi, Bang, dokter, ya, kok, rejak, kok, Bang. Ah, iya. Oke, oke. Nah. Kewajiban mrika. Penting, penting. Pisan tiang simpang mrika ka puri. Masih banget. Boleh, tiang simpang. Iya, dong, kéngkén jua. Dapetang tiang. Iya, Aji, Aji, beli seneng-seneng sareng mantuna, sareng yadi rabin beliné. Hah? Selalah, selek jak romantis. Niku jak makletek jelék manah tiang, tiang. Iki saksi. Ya. Sing salah. Sing salah, yang pas makelo kali. Ya, niki saksi. Ya, saksi, saksi. Inggih, inggih, Bagong, ya. Sareng anjing, sareng anjing. Pas itu, pas itu. Oh, berarti patuh ya cara paman, no? Ya, ampunang beli yang tak seru. Potong bicara niki ke puri sepanjang sampunang puri nak licin, ya. Wénten Ki Agung Merebat ring puri dados conto ring puri. Ini bagus si Déwa. Yén cara ibu deh, ngelah nak lingsir buka kéto. Raos cara jadiné sareng rena Paman Agung berselingkuh. Emang yang bae. Oh, nak sing nawang raos salah. Yén amuné unduk ada di kuren beliné. Mangda sapuniki, Ki Adi. I Déwa, ngiring beli ka puri, Pak. Siap. Ibu dulu bareng, Ibu dulu. Sareng Ibu, itu masih paman. Pang bareng pinaka saksi, pang majanten, serem kawan. Jani, betul, betul. Jani, jangan benar. pebelanjaan. Kalau ngalih pebelanjaan lah, mirip né mabading pebelanjaan, pebelanjaan déwa. Gama wong liak né pebelanjaan déwa. Jelék pemuna pada wong. Dari yang sako, awak cukup berat, jadi lu wajib. Sing kena, bener. Mati, mati. Sing kena. Amun katuladan, wéh, lu maning-maningan. Mirip éngapan beli cakep, main. Yén sing lah cakep, kénkén ya, apa dia melaksana dulu. Banggiang, punika yarsa nika sapunika banggiang ida nika, yén sampun ten patut pamargi sané mangkin niki ida yaki sinah wénten mukena. Iring kula sida mangkin, ring leluhur Ratu sami mangda lédang tentuning mangkin wénten kabremahan kadi sapuniki, banyak-banyak ida niki. Ratu Betara sesuunan, oriki. Puniki Ratu Hyang Siwa Guru sampun tentu. Inggih, Ratu Hyang Siwa Guru ring iki ring Korepan. Titiang nunas lédang asapuniki kawéntenan banyak-banyak Ratu, damuh Ratu niki lédang mangkin picayan iwang patut pamangkinipun. Lédang Ratu mangkin maksiat. sampun puniki, yadiastun titiang masing-masing dados caru niki, dados masing titiang. Nggih, Ratu. Sané mangkin beli sampun prasida éling ring atur, rasa bagia manah. Tadi puri pasti, pasti, pasti. Nggih, beda aku satu ke Ratu. Nggih. Yén kéné sebenginé, yadiastun Nyai rumasa ring déwék menang, kéwala di keneh nyiné. Suba kena krasa pun bener. Mirib nyi nudon. Nudon kal nepukin kénkén penantian aji ugig nyi malaksana di kéné-kéné. Kéto nyi kanti nyi ngoyong di Nan Lintang, bani dini di tanah pelekaran Nan Lén. Héi. Inggih. Anom, cang. Yén sing mula waké andel kapining déwék, duh kapan waké ngoyong di tanah. Mapan waké rumasa kapining déwék, waké sing takut, amongkén mirib pasaktian cai. Dadi apa cai waké sing makirim dengan bapak? Ini lah. Mula kerokah nyai nglarang panestian Luh Tranjana. Makejang praratu né sumuyub tinuwun nyai. Kéwala waké tua kondén nyén kanti makiré katampak. Amongkén kawisayan ini, mumpung nyi ada dini di tanah pelekaran bener, bener betul di tanah pelekaran. Lawan pusat. Ya, ada, ada, ada. Mirib cai sing nawang. Kénkén mirib kasaktian wakéné. Yén waké lakar sing masiat ngajak pagodan cainé. Uli lemah waké sing. Uli peteng waké nglawan pagodan cainé pun nawang. Ini mau peteng ini. Ya lemah sing idang naé. Kenapa? Waké suba nawang katatuan mlajah aji ugig, nglarang madan Luh Desi Tranjana. Mula yén sing di petengé, sing nyak ngugut, sing nyak luung ngrasana pangliakan. Iya, namanya ayo ora, Gusti. Pasti peteng-petengé majalan. Ada orang liwat, kunik, kunik. Tuh, Bang. Inggih. Éh, né jani melang kuningan munyi luar dari teman-teman cai nah. Waké saja madéwék Luh. Lemah saja waké ngenah. Kéwala waké nyadong nglawan pagodan cainé. Oh, kéto. Kéto mula nyet nyi teka mai ka tanah Kuripan. Nah, nyadia waké kanimpal kenane. Diolas waké ini kudu pada tidak. Tunggalan dasaksana di atas jengkot jadi Bang Nabi. Ngadeg kong kala sungsang. Kena nila hidup di rumah tu. Jadi tempat cerita. Mungkin jadi merekas jadi. Ya, kita napi blak. Ya, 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 ya. Sing lah kaki ini melawan mano. Aja dadua, cai ngurut pagodan waké. Ini nah. Cara mondok di sebuah ngeremeh. Apa mawinan waké kanti sandang remeh? Waké ngajinin ukuran nyai kanti teka mai ka tanah pelekaran waké. Yén nenu kanti awaké maluan menang nu waké ngadep. Amat jekuda ajin ni, lekatin ni teka mai. Hei! Ini nah. Mumpung suba ni ngéndénang kawiadnyanan ni, buka raos pada malam. Di peteng ni kang laksana jani, lautan. Waké ngidih kinukuna nyai. Tunggalan jani makejang. Undang buta budi bekala kali ni makejang. Héi! Waké nyadia. Waké masih nyadia. Waké lakar ngapa sang pagodan jani di Nah. Di gunung, eh. Ayo, lakar jani. Paman doa itu benawan, lautan berjalan. Lah, bener jani. Ini arep yang Di peteng kala ia malaksana. Akan ini keluar dulu. Main perang.